Z Ewangelii według świętego Jana. Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To jest ten, o którym powiedziałem. Po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem Ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: Ten, nad którym ujrzysz Ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie. Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj kolejna niedziela, druga niedziela zwykła, po Bożym Narodzeniu. Czytamy niezwykle ważny tekst Ewangelii Świętego Jana, w którym porównuje się Jezusa do baranka Bożego. Tak mówi o nim święty Jan. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To ciekawe, że ten wielki prorok łączący dwa testamenty mówi o Jezusie baranek Boży. Nie mówi o nim na przykład lew, albo niedźwiedź, albo tygrys, tylko baranek. Bo Jezus jest jak baranek składany w ofierze za nasze zbawienie, dla naszego usprawiedliwienia, aby nas wyzwolić z mocy grzechu i śmierci. Jest bezbronnym barankiem, który gładzi grzech świata do tego stopnia, że dzisiaj każdy z nas, mówię tylko o ludzkości, która jest dzisiaj skomplikowana, ale każdy z nas może go przyjąć, przytulić, pogłaskać, albo go odrzucić, przepędzić. To jest ważne, ponieważ Jezus mówi o sobie wprost. Nie mówi o sobie, że jestem wielkim Mesjaszem, który przyjeżdża na czele wojsk, ale jestem cichy i pokornego serca. Tak jak baranek zabity, tak jak baranek Boży, który gładzi grzechy świata, Jezus jest cichy i pokornego serca. I myliłby się ten, kto by sądził, że na przestrzeni dziejów zbawienia zapowiadano innego Mesjasza niż tego, którym jest Jezus. Jeśli pamiętamy chociażby księgę proroka Izajasza, to czytamy w niej pieśni o Jahwe. Są to pieśni mesjańskie, które zapowiadają przyjście Jezusa, który jest cierpiącym sługą Jahwe. A więc rwą mu brodę, prześladują go, poniżają, ponieważ jest sługą. I co ciekawe, być może jest tak w tej optyce Bożej, że przestrzeń służby, przestrzeń oddania, zaangażowania i cichości serca to jest ta przestrzeń, w której Bóg chce dokonać zbawienia, rewolucji duchowej, oddanie siebie. To jest ten wątek biblijny, ewangeliczny. Myślę, że też pojawia się wątek taki praktyczny, pastoralny. Mianowicie, jeśli Jezus jest cichy, pokornego serca, to mówi do nas wprost, abyśmy byli tacy jak On, abyśmy go naśladowali. Niektórzy z nas mogą nawet się zbuntować, twierdząc, że jak to jest możliwe, żeby dzisiaj być cichym i spokojnym. Musimy wyjść na barykady. Musimy walczyć o Ewangelię, musimy walczyć w obronie Kościoła. Musimy stawiać tamy, musimy stawiać zapory, musimy stawiać przestrzeń, do której nikt nie będzie w stanie przeniknąć. Niestety optyka Ewangelii jest inna. Zamiast stawiać tam, czy zamiast stawiać ściany, trzeba budować mosty. Ja pamiętam kiedyś w Wielokrotnie o tym mówiłem, takie spotkanie charyzmatyczne przed wieloma laty. Z ust pewnego kapłana słyszeliśmy dość zaskakujące stwierdzenie. My, chrześcijanie, jesteśmy w jakimś sensie dla świata naiwni, ponieważ świat nas znieważa, prześladuje, bije nas, a my ciągle idziemy do przodu, aby ten świat miał możliwość zbawienia. To jest bardzo istotne, że musimy ustać, jak mówią w sporcie ci trenerzy, ustać ciężar tego, co się nazywa ciężarem Ewangelii i koncepcji samego Jezusa. Dzisiaj w ogóle po Soborze szczególnie odkrywa się twarz Jezusa,
który oczywiście, jak mówiłem, jest już przez Izajasza zapowiadany jako cierpiący sługa Jahwe, a z drugiej strony dzisiaj koncepcja Boga to jest sługa. To jest sługa, Chrystus, sługa, Chrystus diakonos. Nie król w sensie ludzkim, który ma atrybuty władzy, jak koronę, płaszcz, jabłko tak zwane, czy berło, ale to jest cierpiący sługa Jahwe, czyli Jezus sługa. Dzisiaj świat zmienia się przez to, że idziesz w jego kierunku z miłością. Im więcej kochasz, tym więcej zmieniasz. Im bardziej się zamykasz w sobie, im bardziej zaczynasz lizać swoje rany wewnętrzne czy zewnętrzne, tym niestety mniej Ewangelia jest głoszona. Jeśli patrzymy na tych wielkich świętych naszego czasu, takich jak święta Teresa z Kalkuty czy święty Jan Paweł II, zwłaszcza matka Teresa to jest osoba, która szła i mimo trudności, mimo czasami oskarżeń, pomówień, mimo wielkich problemów, głosiła miłość małego Pana, który jest cichy i pokorny sercem. To samo robił chociażby święty Karol de Foucault, który założył małych braci Jezusa. Oni i mali bracia, jak potem małe siostry Jezusa, mieszkają wśród najuboższych, aby tam przez swój sposób życia, przez swoje świadectwo codzienności móc głosić prawdę o Jezusie, który jest sługą, jest Chrystusem sługą, Chrystus diakonos. I zakończę tym wątkiem, który też często powtarzam, który mnie bardzo poruszał w filmie o trapistach francuskich żyjących na północy Afryki, czyli w Algierii, nie w Tamanrasset, to nazywa się inaczej to miejsce. Pamiętacie historię tych braci, których w zasadzie klasztor był sztowany w sercu totalnie muzułmańskiej wioski, islamskiej wioski. Ci ludzie wchodzili do nich, bo był lekarzem brat Luke, ktoś inny pomagał napisać podanie, ktoś inny pomagał zdobyć pieniądze. I pewnego dnia, kiedy bojówki islamskie zagroziły temu rejonowi i przede wszystkim zabijali ci islamiści, katolików, chrześcijan, bracia przestraszyli się i poszli do straszyzny tej wioski, mówiąc tak: być może będziemy musieli was opuścić, ponieważ boimy się, że zginiemy. I wtedy jedna z kobiet powiedziała tak: nie możecie nas opuścić, bo jesteście jak drzewo, na którym siedzimy jak ptaki. Rośliście w naszej społeczności jako wielkie, silne drzewo, pełne miłości, miłosierdzia, oddania, nie patrzenia na siebie. Więc jeśli wy odlecicie, my stracimy oparcie. Ci bracia zostali, jak wiemy, ponieśli śmierć męczeńską. To jest niezwykłe. Jezus jest cichy i pokornego serca. O wiele więcej w ewangelizacji pewnie zyskamy cichością, pokorą, dobrym sercem, niż czymś, co się nazywa często nachalnym mówieniem o Bogu, czy nachalnym działaniem w imię chrześcijaństwa. Odwagi. Popatrzmy na swoje serce. Zapytajmy się na koniec, jaką koncepcję Jezusa noszę w sobie. Z kim się spotykam na modlitwie? Jaki on jest? Czy jest ten, o którym mówi, czy jest tym, o którym mówi Ewangelia? Czy jest zupełnie kimś innym, z kim mogę mylić prawdziwego Jezusa? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.